Tugambe ngiyo mwanche murigererwe getaseni kya Ndizi TV na bo bwansu bo mugusingwe genda ritwere aho ndigererete ko baritoera rukegima nane no genderete kwego kya kubwatya emirobero yonse getaseni kya Ndizi TV ekerabonore ne ritkoria ijuma tariki 19 mutinyino yo gatano na gatatu omwaka bwekiribu 2022 nekinga kingia ekerabono togendete korona na manga genderete gokorekana imeyense ya Kenya anene aburitkoregoro ase aboro kuba babete baguchaka kwerana ase chiskuru magega yokobera inka asumutmuko bwege kangechi wikibere erioko bachorio bonene gokorekana imense ya Kenya obubwairire bono ekero iganyereire baria baba konyora amachi gose bakonyora obubui ase birogebyo gochia gotianwa bene gochaka kurwa bokoreri gochiase abananchi kinga kingekera ngo kwariganya asumurobere bwerisore tomurobere ko gochira kiraritkoria Jumatatu wekaritkoria ijuma ekero bono to kumanya nara yaya gendreta gokorekana kurwa se chinsinyo chonsi ime yech county chonsi merongo enena isana ibere imeyense ya Kenya asese media yecheme nsemo ya siasa ensemo yoboremi egatia yanda manke naboigo obochenu egatia yanda manke nyiromna bari kubaito mangana bayamba begete chikambia se chinsemo au anena se county ya Kisii naboigo county ya Nyamira abuba genderete gotubwatere mna nara yaya genderete gokorekana erio nayo mwanchu murigereria ndonse asore obe gokumanywa ase obwimekegima nabako gendero gotubwate sense mere ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube tonyoro wetera Ndizi TV News asomutandao Twitter nabogo twitwetera @Ndizi TV News boigo ase website yeto tonyore wetera www.ndizitv.or.ke erio togendere gusangana ya mange boige kerengerere kyao nabogo sangana into wetera ase number ere ase screen yao erio tumanye inkogania kwa ngoroke na ndenga iga ogenderete gotubwatya kurwa ekerabono to kwirirukeria amangana mayana boige mirubiri ndemya sukoruga iga segetaseni kya Ndizi TV erio teriane Evelyn Sere karongo kwarigani obe kugusangana inche goika omwerio mancho muriere muna na kumanya to gochakira samangana yechsemi aboro kiomba bete bakwirana igoro ase gose uchakwirana ase chiskuru abori tukure igoro magega yokora bere isko asegeka erio bachorio bonene gokorekana imeyense ya Kenya ubono bwabere bogokorekana bwairire ekerabono murembo gendrete kwenekiwa ase chinsemo au ekairo mwaziri w'isemi Professor George Magoha kurugo chikabuna abana bonse babakwirana ucyase chiskuru gochaka abori tukuria igoro umurobere bono gendrete aburitkoria ntwaro chebuna abanke mbabete bawesokia abana naboigo aborokia na kwirana gochiase chiskuru ase gati aborokia baterebuna nigo bero beretikegima erio gochia kwenekia buna umurobere bwa masomo gusaborokia babere bakwegenderia bya ase amasomo abo ase tamwe ya gatatu korengana ne kalenda ya masomo kinga kiechi twarore abaibuli na barabuni go bagenderete kwa gose wakangambia mono ase omurembe kwenekiwa magega yobochori gokorekana imense ya Kenya ase abana bono babiri bakwirana ucyase chiskuru erio bachiye kwegenderia na masomo abo ase obuyabwa matuko aribosio anenekera bange bababire bagokwanira igoro yamagani abo bonekera barokiwa babiri bakwirana ucyase chiskuru na mange kero twarebuna abakenya nigo bagenderete kogoka akubwatkana no murembo yogenderete kwenekiwa ekerobochori bonene bwaerire ekerobono baganyete baria baba bakubua ase obochori igosase birugo au asobochori bwaeta koene gotiwa gotianiwa iri gochakemeremo yabo bene toro chaburi twere igoro egati yabangina baria babete bakurwanirira ebirugo au korende tibanyora ububwi babere bawesoke nakogania eserikali gose abarayi bari baraje gosase serikali ko bainyora nakoba amabaga gose nominations ase birugo au ere nabarabu bache kurwa obokoreria swatere buna okwerwa kwabo gose wesoke kwabo kurwanirira ebirogo byoburayi ne kiorokererio buna nabo berwete kigima gokorera umwana inchiemeremo onye bakonyora ribaga igobono nigo basabire ko inyorwa nabarabo ase amabaga se birogo bya serikali erio bachiye korwa bokoreri ochiase umwana inchibune chirembo yo gosikia ense ya Kenya bosio amo raibense ya Kenya musikia urumwege Kenyatta abo igoro nabetega kumerana na abarayi bage siasa korwa sense ya America bakorawa no senator abwensemeyo Chris Coons awase babete bako kwanera amangana au anena yo arengete omurembe murembo yoberego kwenekiwa chinga kichobo chori no yoba kagiretora chikwenekiwa ase amatukari bosyo nabayigo obokoreri bw'eserikali ego chinga kibono omurayi bwense ya Kenya urumwige Kenyatta agochiya korwa gose kubatko burayi bwaye ego chiase omurayi omochore uyorachie ugotianiwa ekerobono amangana onsi aerire anenekero
omurayo bomo bwa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga abaga kubeke kina kwamereria obobui gose kwamereria ukorariwa kwaye Dr. William Samoei Ruto na omurayo omochore ugatano bwense ya Kenya ekereba otebabuna omuroberi oyo nigo otakoretwe asenchira yoboikeranu na boige yuer maminchaneri chiko sautabuna nigo amachibwa yo atarenge ayo bwasioku na boigo ayo bochori gobone kine kyo nigo kerase kigambero awase kerachie gotegererwa na ese kigambero gya Supreme abagekorawa nomuna chebino monene muspat Martha Koome erio komanya na kingi kerachie kobwatia gosenge kine kyo ngechiweto bochori mbochiko irorerwa gose mbochie gose omurayo mochore Dr. William Samoei Ruto nero rachie gotianwa bene erio kora ense ya Kenya bale no mokonyo ye Rigathi Gachagua gobono ayonsi naro abakenya abaganyerete kero omurayi bensi bona betega kumira na boigo na barayi bechidine ase enyombe yobora ya State House mimo cho Nairobi ase ogokwandera amangana abarayi abagesiasa kurwa sense America boigo mbabete bakumirana no murayo mochore Dr. William Ruto ase chiabsia chinse mochia Karen boigo gokwanera amangana ayo arengete okobwaterana na gukinia ense gose gukinia kogenderera asense moya magendro boigo mbabete bakumirana no murayi bomo bwa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga amo no mokonyo ye Martha Karua wasboigo babete na barabo gukwanira amangana mange ndorabune kyombeke bachorire chimbebe IBC ngyabake gosukya bosio obochori ase ekirugo keria kyobo governor na se county ya Mombasa ne county ya Kisumu igentobona kegenderete koreta ebirengererio ase abananchi anene kurwa se county echibere anene barwanirira bebirogo ebyo governor kurwa se county ya Mombasa twarire bunori okurwanire kirugo kyobo governor weterase obomo bwa Azimio la Umoja wa Kenya Abdul Swamad Nasir nigo abetega kogoteba buna nigo bakubeke kina kwamereria ogosukiwa mutwe kwobochori obuigaskire bateba buna tibaro chikirenge kenene kyo gosukiwa mutwe kwobochori ase county ya Mombasa asengencho county ya Mombasa nigo ere county ya berege kwenekia obotoereru segichinde chonsti chiraenekiwa na bateba buna ekyombe kyobochori nechimbebe IBC nigo kyabage kwimukige tamukiro getabwenereti neyo asekere boigate birumne nenchire yemo yogochia koirania inse umubaro bwa bakichukura kurwa se county yo gose koreta mangana tabwenereti ase county ya Mombasa ayu kero kendara achie gose koreta obuturubanu ase abamenyi be county yo nere asensemo ya yomo yokurwanire kero kyobo governor ase county yo ahwetera ase obomo bwa Kenya Kwanza Hassan Omar nere boigo nabete gakugania egetambukero kya bwango koimuke gosemiroberi ya bwango kubekwa aboikeranu kweneke uno bochori obungo koreka na bure ase obwanko mono erio abakenya usabamenyi be county ya Mombasa na boige county ya Kakamega babe bakwenyorera obwene gose obusibure bwabo na boigo gotanga mangana yechingencho ayo bono ntoganyete amechibu gosemirobero kurwa se kyombe ky'abochori nechimbebe IBC kubwatkana no bochori obu ase county ya Mombasa na boigo county ya Kakamega anegati iyechi bunge na boigo chi ward chiri cyabete usobochori bwabete bwo gutereni wako bwatkana no buturubani gose ubutuganu ase amasakara yo waka chikura ainegati yari agendereta korekana buri tkuregona naote yaboro kwamba bete bakwira na ucyase chiskuro nigo bari kwaito amangana mayabete bago tachinsemo na gosanga negati yaborokia gotanga negati ya baiboli nabo igo egati yaba kolyemeremo ase sector yo bosombi akoiwe birengare byabantoro chebuna sector yo bosombi ane nabanta banke mbabete bakwemurunganya baiboli nabo igo aborokiwa kobwatkana no comment kana kweri gori eriye chigari ntabata na banke baboni go bate ariganetie ase o comment wa kweri gori eyo korera no nyarabo agose aba kolyemeremo ase obosombi abo bare aba driver gose abantereba nabo igo conductor cyabo sensemo yabo ngagete nigo yabete gento kyomogo kugosomo eso asegencho nigo babete bago samura lige sasoko nyora chibese nyinge kubwatkana no commenta kweri gori eyo rie chigari ase chisemicho Frida Kerbo no yobete utarira eskuru eyemo ase chisemo chanyamataro imeye county ya Kisii na beteka gusanga no mwalimu monene w'eskuru eyo anene keraro chibuna abaro kiwamba bete bawesoke na biga barokia akoira na erio koyegenderera na nimirobiro ya masomo aso mwalimu monene w'eskuru eyo abetega koenekia abuna nigo abuna barabwa abarimu nigo be ariganete boikeranu ugoikerani alionsi yaganeirie koenekia abuna achinga kiechiga abana babeire sikongo cyabareko rigereria nakibago ikerania mabaga gose bago ikerania
gusiba wikirania igetambukiro kiria asichisemi chiria abana bali babwente gosoma chinga kibaberere isiko akwenekia buna ngubeka bari umukia erio begase kigima baineki buna abana banyorire keria kebwenerete ekerobono etamu ya gatatu na inde etaraera erio kubakonya kwegendereria buya ase emerubiro gose ase amatukari bosio igono tiga mwarigan Frida Kerbo eria tumanye nara yayo mwarimu munene bw'eskuru yabwate magega yogoso ase omutimo komo keigo bono nigo aborokia na boigo aborokigwa banyere ko bakwira na chiskuru oko niga gocha magega yogochika kurwa ase omuteneneri w'ekisemi goso muwaziri w'ekisemi Professor George Magoa oyinye to kabaga koru ogochika litukuligoro buna aborokia na boigo aborokio banyere ko bakwira na litukulia rero ase chiskuru litukulia nigo twanyere ko togotara ase skuru yoboroso ya Imperial ase tomerane na baibuli bakonyera ko bakoreta abana babo erinde ko nekibuna banyere ko bakonyorera chisemi ase echinga kechiga inyora omwancho muriyera nigo ekalenda ye chisemi yanyete ko bakeko bage goturubani gwakego kubotekana n'imichando yanyete ko bakego so ase state ya Kenya korengana ne kalenda nigo yanyete ko bage ko teba abana banyara ko bagotwara chitamu iseto kurinde ase omwako yiga nigo banyara ko bagotwara chitamu nye abo ase amatemu amanene abo chigokorwa kabere ase omwaka inyora ekeroborere bw'inyama abanyete ko bagoso ase state ya Kenya nigo omochando nyete ko bakogoye nekigwa na boigo abarokyo bakanyara ko bakwirana ingam na boigo ase chikura cyareko cyanyete ko bachigokorekana nigo abarokyo banyete ko bagotewo kwenda so mutimo komokego erinde ko nekibuna obochori banyere ko bagokorekana ase enchira endonge kurinde tukoligora nigo moteneneri bw'ekisemi anyete ko bagakuru ogochika abana banyako bakwirana ase chiskuru nabwo kwanyorera chisemi cyo ase yutukulia rero toje ko tugutara ase skuru ya Imperial yoboroso toje ko tokorora naki abayibuli banyete ko bakwirigania nabwo kwanekibuna abana babo banyere ko bakwirana ase skuru kwani toje ko tukumira nabalimu ase batatebiri banyere ko bakwirigania nabwo ko ase okwarigania aborokyo banyere ko bakwanyorera chisemi cyo tyotumerene no mwalimu omanene ndanya ko bakago tebi inaki ere asensemo yaye onyere ko bagakwiyariga ni bene cinga kitoroche umutinyi 12 amatemo manene na chigokora igo tumenere ya masemo atotebi na naki ere ngakenyere ko bagakwiyariga karibu sana mwalimu. Yes. Tuliona jana waziri wa elimu aliweza kupeana order ndio wanafunzi waweze kurudi shule. Je, wewe katika upande wako umeweza kujiprepare aje katika kueneza hii elimu kwa wanafunzi? On our side, we are prepared well because the teachers were here on Monday. They were able to prepare learning aids, like charts and other learning materials. And actually, the sharing of the subjects, the timetables, everything, actually they were prepared timely. And today, our day scholars reported and teaching kicked off immediately. Our lessons are just on as usual. Pengine katika mtazamo wako wanafunzi wameweza kufika 100% ama kuna wengine bado unangojea waweze kuzuru katika shule hii? For today, I must say that our day scholars reported very early. Those ones who are picked by the school buses were picked timely. And parents also managed to drop a number of them timely. And actually for the scholars I can say we can be at around 80%. And the boarders are reporting they can be around the 40% already in. And we are still waiting for the rest to be reporting as time goes by. How is the response from the parents in terms of school payment and also admission of the students? School payments, fee payments has been a bit of a challenge. Parents are crying here and there because of the hard times. And it's a problem actually facing schools because others are saying they are not in a position. Things have been very tough. We are only trying to encourage them to try also maybe to pay some percentage so that we can also keep on moving on as we wait for the other percentage that they are still looking for. How prepared are you in the national exam, bearing in mind that the education system has been interrupted severely due to COVID-19 pandemic and also the elections? We are actually prepared in terms of syllabus coverage. Our intention is to finish the syllabus coverage this term. So the time remaining is very short, but our teachers will have to go to work around the clock to make sure that we cover the syllabus timely, and then we get enough time actually to revise and prepare learners for the exams. But we are very optimistic with the time remaining. When it's managed well, we shall still achieve well.
Do you think this break could affect the result of Imperial Primary School during the national exams? I think the time is with us. It's now upon us now to manage the time we have very well, because we understand it's very short. So we need to plan very well, so that whether it is short, we need to use it in the best way possible, so that at the end of the day we get the final results, because parents need value for their money. So we shall not have any excuse that the term days were very short. What is required is just results. What advice can you give to the students out there and also your students in terms of preparedness ahead of the national exams? I would say our children or learners need to cooperate with the teachers, and they also need to be regular in school, so that we manage the time that we have very, very well. Yeah, because if they don't cooperate so well again, we may be dragged behind, and that will interfere with the results. My name is Lanex Muneri. I'm one of the parents here at Imperial School. Today is opening day for these students, though their timetable has been really disrupted by the elections. But all in all, we're so grateful that it was peaceful. The school itself is not a bad school, it's a well-developed school, and it offers students prompt requirements that is required for each people. To just speak a little bit about the disruptions that was caused by the elections, and of course we know as parents we had to struggle for the 3 or 4 terms now in a year due to the COVID-19 that disrupted the academic calendar for all the students. But we really struggling, and if indeed one has not prepared for this, it will be a bit challenge. And I know this is a challenge to many parents. If you've not had a good plan on time, it is really going to be very difficult, knowing that you had to make a lot of payments that one was supposed to do maybe perhaps in 2 years' time, you end up doing it in 1 year. We still pray that the peace continues prevailing, even though there is a contest in court about the presidential elections, and of course equally the 2 counties that had not done elections for gubernatorial, that is Mombasa and Kakamega. We don't know if that is happening on a Monday or on a Tuesday. We still pray that all this goes well, but we have been able to do all this by the grace of God. My name is Suke Munto, and I'm proud to be here because the teachers have supported us and they are ready for our national exams. We are grateful for all that they have done for us. We are ready for the exams and we are very much ahead. I'm thankful for all that they have done for us, and we are being grateful for this, for the teachers and for everybody. Have you started your lessons? We have already started our lessons. The teachers have already started teaching, and we are going ahead of the system. My name is Ryan Seme. I'm thankful to be here. And now our teachers have prepared us for the national exams that we're going to do in December. We have gone home for elections, and for a short break we have come back. Our teachers have prepared us and they're going ahead of the system. And I'm thankful for our parents for what they have given us, and now we want to make them proud. In the national exams we expect a lot, so that's why we are going ahead of the system. Obviously, it's a big burden to the teachers and even the parents, and it calls for a lot of cooperation and coordination, because the time we have is shorter than the expected time during the normal term dates. So this one calls for a lot of extra effort on the side of the teachers, the learners, as well as the parents,
But all in all, when children are prepared and when the time available is well spent, we still believe we shall get good results at the end of it. Thank you so much. Biyake yima omwancho muriere oinere omwalimu manene kurugiga ase eskuru yoburuso ya Imperial unanyare ko bakago totebi na kianyare ko bagakwiyarigania anene mono ase okwene kibuna aboroki wabanyare ko bakwenyorera kisemi ase eskuru yiga boigo niganyare ko bakago teba nigo beyarigani tibene barabuni go bacagete ama kwiyarigania kuruliti kuria Jumatatu ase aboroki abanyate ko bagwikira ase eskuru yiga bakanyare ko bakwerobere bene na kibara chikonyare ko bakwarigania aboroki waliti kuria rero kulinde onyere kwa bakago tebuna aboroke una bachaka koso ase skuru banyere kwa bago chaka kwenyorera kisemi cyabo gingo ripoteria Eliselito kuroga ase skuru yoburuso ya Imperial ritariane Frida Kerubo Mbiyama no muriketo Frida Kerubo asorobo tiororeka no korwase skuru yoburuso ya Imperial yotoka sebunge ya kituto cha South May County ya Kisii abuna toiguro mwanimo munene bwe skuru yote muna nigo beariganetie nanene nigakubori abayiburi kweneke abuna nko bwaterana bare erio gosira kisemi ase aboroki babo bayiga bayiburi babere bagusanga ibirengerere byabo anene muna ababere bagoteba buna nigo bakosugumo gose bakumi babere bakumige kamono omwako yega akobwatkana na umuturubanya sense moye kalenda ya masomo anene ko rwachinga kyoborere bwa COVID-19 wabetebo wateka imeyense ya Kenya ntokerere to guturubani wawe kalenda ya masomo kurende batayire buna ngwerwa bare gosengo tema barase abakonyara eryo kwene kyabuna abana banyorere haki yabo yo kwenyorera amasomo nonya boroke babire bakworokia omogokobo anene ase chinga kyekigo murembo berego kwene kiwa magayo bochoryo bonene gokorekana asbaote babuna kubwatirana nabalimu nigo bagendrete kuyariganye nabarabu ikeranu anene bali barachi goisaransa ase amatemwa manene o mwako yiga ekera yogendrete nigo abayibori nabarabu bagendrete kurwe birengerero byabo akobwatikana na masomo ase chiskuru ase abangi babo bagendrete korera nara ya bawetera anena sokonyora school fees na tabna akobwatikana nugo kina gosoko konga kwa ubugima imense ya Kenya akobwatikana nugo kina kwa magori bintu uchumi abeire igego konga gento batayona nigo bawetera chinga chingongu nonya nase okonyora school fees nabona niga banki babo babere bakorwa korera gocyase mu wazire w'ekisemi Professor George Magoa korwa ogochika gocyase chiskuru abana tibabasago serwa gocyase chinga ko watkana no kuborwa we school fees askere batero nanigo baganitie chingaki eriyo kweberoberia nabayigo konyora school fees yeyo bayigo nigo baganire boyigo bana tibabasago tomwaka kendi yonse yese ko bagose bachori boise ko irorerwa yekogera batero na chinga kinyinge abana babere bakoberenga yento barocebuna nabo kera chigo turubania emeroberio ya masomo ase omwako yegane na setamu yega ya gatatu Vincent Onyancha na gendere to sanga negatia bayibori na tigatoiwe nara ya bwate ngendo gyato chandire ne school fees kero motie nyoro cha bana bacha ka first term omotio nyonda second term chiafuta munchire gatima abana tokoso muna nje yona yale kwenda kitale korukitale goikaga ne chibes 1500 school fees ya tuminire mono etwara gotebe no Mr. Magoa eraundi yiga abana barabera batige no ni half term baumbi half term ya bono abana barabere school batorosirika intubuna abayibori twumire bobe abayibori barababwate kigazi intu tore chiwakali bari tokwanda twali gikomi obo sitokogora efito gwakana munabona ntu twata bana gusimba tatu moroje challenge gatima abo no bokon ani wenje nalgo tebe ga kinya serikali etosona negatiga igetokonya sense moye school fees yabeire bobe oroja somutie tatu chitamubere bone ngo chigokora toro mutie nyone nande tare 26 nkoira na bareka mutie nyonde nande ba igore ne anata ni utam njego nare bateba ngaki tomira abayibori bari totabugati mostly abatotobugati gas totakameta chuakali tomira bake biasara twasiekire ebiasara binge bisaregeta oroje korwa COVID-19 yagajete abayibori tomira mono roje amangana yechikura nigabete bwango igatwate biwa bana baira ne school ntobwati school fees to gwakana koranje ntwege ndo twale gosaba abana buna bakwende school mbato sereri abana batoye chinga kichingorora na ntuturi kichibese totome school asengenjo bana bune binde binge bya menta magori abana nabo abo baira ni school
okoragere kore shida unanje binte binkoni koruma bitinda onikende ase ngenjo nikongonjo kanaga nali agali njio to gutangasa ebinte birense igega ntoto batebo morayo ito buna tuwa mochorete na tutiga torigereri buna bana inji buna tuwa morigereri tokabegenda kama tokamochora nerarore na kitoko menyo bogimobo atuororoberi samarieta ngoro kugireskerwo chino mukajo bosongo gaiga twachandikire kurumambia abana baito bagotegobera leo chichi skuru lakini ntoro chigari gaiga chire gaiga magori gachi amenta genda iguru bobe bono boro mochando igo ito toro chengo monto koleta mangana iga no mo kubo gwechi semyo yoro mweshimi wa magoa dende nande to kuboliga otakonya abana bako ende skuru bachigoti bara beroro anya mami ndaboko banyora bako ina nagoja sesa uli school fees bana mbali gote na school ekora bago seli school fees wote to kuboli mweshimi wa magoiga otale gotokwana rena abalimu mbata seli abana goche kiara ntubu atibese ainaro nabwate eretera nangoro ku Paulo Mageto twaretira abana gaiga twachira twanyorire chigari echibolete amagori atirete igoro abana bagusunyo kurwanirira nabayibori gosoye garime abana bona bachandegeta bara mondode chigari nchire chamwe chirete tere igoro bono tibati usabana bana bakorara gaiga stenia otokoboria serikali nonye bono nonyo yosoire ese county ya Kisii abana no baraire chitawoni ma mbaraika jiskuru abana nesegiere nene kulina chigari amana bayibori ikagera bono ga muna bono ntenenega abana bagendete kurwanira nabantu koswa ese chigari mbali ko nyara kurwana nabayibi bonse baro mbale mama ko bachanda iguma weta security ende yonse ndorara no security ende yonse pe yego konya abana erinde banyara ko ende skuru boronge twachandikire kurumambia abana baito bagotegobera leo chichi skuru lakini ntoro chigari gaiga chire gaiga magori gachi amenta genda iguru bobe bono boro mochando igo ito toro chengo monto koleta mangana iga no mo kubo gwechi semyo yoro mweshimi wa magoa dende nande to kuboliga otakonya abana bako ende skuru bachigoti kubara beroro anya mami ndaboko banyora bako ina nagoja sesa uli school fees bana mbali gote na skuru ekora bago seli school fees wote to kuboli mweshimi wa magoiga otale gotokwana rena abalimu mbata seli abana goche kiara ntubu atibese ainaro nabwate mwanchi umurigari bono bunoro botrwa bene robete ruaberero kwarigani wano muriketo Vincent Onyanja abuna ko igure kinekerero kya bayibori anene abane kero babire bakwira na se chiskuru akubwatkana na mukongwa ali bawetera ase bagose ase emirobere yabo ya kera lituko anena se okonyora school fees asikeri abakuru ko sorora buna abana na indeti baba isa kwira na gochanga amna kende yonsinge bagose uturubanya bonde bonsimbo boko enekiwa ase obochori kubwatkana nene kinekyo kyabekirwe ase kegambero kwamereria amachibu ya obochori obonene anena sikiro kyobura yobonene bwense ase baterubna tibaganeti abana nende bairane gucenga egakogera nigo calendar gose amasoma abo abeire gakonyora ogwa kokonene yono mbale no kwegena na chinga kyechiga abana bairane gucia se skuru ambachiye konyora chinga kinyororo eyo kwegenderia na barabomba che konyora chinga kinyororo ekyo koligia school fees kwenekia abuna babere bagokonya abana babagendere bya na masomo nakorwa kaunti ya Nyamira boigo abaiburi na barabuti barati kumagega asibabere bakubwatuka ebirenkerero byabo kubwatikana na mangana yechisemi kubwatikana ne kalenda yechisemi ase omwako yoiga asabange babo baganiriye omurembe kogendera kwene kwemeyense ya Kenya eriyo korwa chingaki ase chisemi kogendera usama somo kogendera ase chiskuru emeyense ya Kenya tutarakora omwako yoiga omurikeito job mangi korwa se kaunti ya Nyamira nero bereka gusanga negati abaiburi tigatoiwe nararia ya babwate Lietalia nenora nyaboke Gideon nchokora kwa nabonega muno muibuli tindo jinga ena siasa yegendrete taraera tindo jinga bana mbaigole kiskuru asenge njabona gato gutuma abana bagenda kiskuru abale baratamba tambe to batome bagende nande bagende tonyora siasa ine bwajutense igo talibia to tiga abana bagende ko gato siasa yera tumanya ko batiga bagende njemnando chimne siasa yabone bwatetense
mbara igwana boka igoro na chikure chiaire twe no yochore twe ono toroche ng'abana baratiga nto igoro y'isukuru chena wana arorire gomuno moibori ase nje tokobatoma bagenda mbali gochi bakore kwere nande bagenda bachigocha tosalia epea busa igombi ya toratiga siasere tomenya kurusia abana nyomba bagenda chisukuru ria nenkuru kuolta usumu kokora iga Nyamira nchendo chisukuru chibwenete kuigorwa ase ng'encho ekero twarigeri kurumaega COVID-19 ya affected chisemi nande bono togotiga nande omwaka onde chisemi chikoba affected still serikali ero teri goteneni ng'a abana amatemu anari agosetiwa batasometi otogocha koba affected tiga chisukuru chigorwe usarama ebekwe abana basome ari baranyara gokora amatemboronge mwaka oyo tobwata amatemu ara gatatu iko muna bona ya CBC ochigochaka abana batasometi buya ogocha konyora bagure naende banchisemi chinchigocha kobakonya tiga chisukuru chigorwe obogima bugenderere kurukuru ya chiete 200 tokoenderera nde kumapamana mang'ana ye chikura okonyora naende tokoba affected abantu bali abanene barobwo mbuya bali asa marieta ngurukwa Cleopas okari monari igondo momenyi oga iga Nyamira lakini ande nkobande ase Nyamira county bono rende ase libo limwareta igoro ya isukuru ko igorwa oroche twatumira ng'echibiki bere isiko abana bali isiko nande gese karikaram ya beta affected kuru corona abane babeire bakobera isiko gamatukamange bako irane iskuru nande bachaiga bono ekero kie chikurechi ebatangasete ewikemo yabere chiwiki ibere namatukongo genda ale nande January mo wasire bwe chisemi agatebanga ekarikarame gochikwirano enkoro igo chinga kichiaerire onya abana bagochikokora amatemu December kwese late November chinga kichiaerire abana tebare ni school chikura nchiaerete oyobuyete nabuyete oyobuyetu nabuyetu onye kesi kero ekoti egendere kire koti process ye egendere lakini abana bayiro ni school ikiagera no na abaibuli twakandite fees ase school ekitotaro chinga gasi yabo ye fees ye yaba utilized buya igotiga abana bayiro ni school mambia elinde gakino bali bacho gokora matem December baikire chinga gichiabo ndomanyiriti no mbono nga kino ene syllabus igocha gukorwa so we are to west chinga gichintambe isiko igona ba inara maoniane yabana bana ni school ebintu bine nande nsento bwato morembe muvurugano toiyo tigabana bana ni school. Maisha lazima iendelee, watoto warudi shule, shule zifunguliwe na mambo ya kura. Unajua vitu yenye imeenda kwa court inachukua mkondo wake. Sasa tukiweka watoto hapa nje haitakuwa faida yoyote, kwa sababu maisha lazima iendelee, watoto lazima wasome na mambo ya kura lazima iendelee. Ukweli ipatikane ikiwa ni kotini, koti iamue ya kwamba ni nani alichukua kura ama ni nini ilitokea. Hiyo sasa hatutaki kuingilia. Sisi kama wazazi tunataka tu kuona ya kwamba maisha imeendelea, watoto wameenda shule, wamepata masomo yao, na sisi wazazi tufanye sehemu yetu, na serikali naye pia ifanye sehemu yake. Nebibona nabyo birengerere bya bayibori korwase county ya Nyamira katwarore na abande mbanchira netene gitambukiro cyabaro cyo kwera nawo cyase school no nyaba gotebabuna bochori gose obo bani gobororo ase obo chori bwense ya Kenya ne nasikiro cyo burayi bonene bwense obokero kende burachi koirorerwa onyekine kyo kebekire ase kigambero nobomo no kwamereria korwasa obo bwa azimio la umoja wa Kenya kegochia wetwa korende ntomanyeti yakora bayibori abanki nigo bare no bwoba ne nekera bataganeti na abana bachikwira nago chiase chinga ekero bono babate n'abana babiri bako ira chinga kinyinge ase chinga anene ase omwako yiga kurende ntuchiko nara yayo mwaziri w'isemi Professor George Magoa bwate ko bwatkana noko gose noko ira na kwa bana ase skuru na nene ise kunyari kanavuna obochori mense ya Kenya bwabere bokoirorerwa ase ekirugo kyoburayo bonene bwense kurende mwancho murigererwe ikiragaiga tete naragenda somo tumukomoke igo kingo ira na ntogendere gusanga na yama
mange kera mukunyurira na bakoganira gutubwatia asesemereye website wetera www.ndizitv.or.ke na bogo tweet wetera @ndizitv news ensemo ya Facebook Ndizi TV News Digital na boigo ensemo ya YouTube tonyore wetera Ndizi TV News aboigo na bugusanga ikerengero kya wetera se namba ere ase screen yawo gagu iri otogendere gusanga na ya mange to basa guskare ngoira nande egekagetari getambe ko rubondo. Ndizi TV, ubwansu bw'umuguzi. Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijweri miyumu chukisi eko n'ibintu ao by'ubwagaci asamagurinse mono nigo babwate ci computer cikoburukane cirange negwikira ciriuraganie boigo mbabwate sanitary wares eco cire cibakuri citico cisink n'ebindi binge mbabwate ibintu byo gutumika gukora plumbing gusekubeka imifereji y'amazi buna cipipe na boigo n'icitap mbabwate keyboards buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate tiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo yera se nyumba ya old Sansora building angenege tesini kenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere mukianda inye sano enoti inye sano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Tuhaichanire kuralia ogukwa kwa Gladys Kerubo Oigo nigale omwana o Nyagusira Samuel Oigo na Abigail Kwamboka kurwa bonchari bonyanchaire county ya Kisii nigale omurugio Joseph Nyakundi Miruka nyina Patrick Okechi na Nancy Kerubo nyina biara Sara Mora mukamo murumwabo momanyi magare Mauti, Muruli, Nyabuto, n'abandi. Mwibuli umwabo Esther na Linet. Nigari mwana o Wilson Miruka na Aska Mura. Abamwabo nigobale Joyce, Salome, Florence, Edna, Masi, Vanchiri, Mururi, Nyoteyo, Mauti, Kemunto, Penina, Kennedy, Samuel, Momanyi, Nyagosira Agnes, Jacqueline, n'abandi. Mokoyoye, Mauti, Martin, Isaiah, Ronald, Abuga, Gisege, Omanga, Nyagosira Mukaya, n'abandi. Abaisemoke ngamona Nyagaka, Mbaka, Obiko, Nyakundi, Nyaruaba, Gori, Charles, n'abandi. Abanginamoke ngamona Mogere, Vitengo, Kengaya, Chengata, Helen, Mokeira, n'abandi. Nkorera ya Gabriel, Matagaro, na Mary Teresa. Nyinamoke Jeria, Alice, Ogweri, Brian, Mary, Jane, Deborah, Josiah, Precious, Oigo, Mutua, Vini, n'abandi. Omuberoye n'urusi w'enkendu ya tabaka kitariki ya 23 cy'umutinyu 5 omwaka w'igwikiri w'ibere na 22 nigora sabirwe na koendigwa kitariki ya 24 cy'umutinyu 5 omwaka w'igwikiri w'ibere na 22 asenka yaye yegotoka ensemo ya Nyaramba Nyabigena Bomokera Village South Gucha District Kinsa kyanda cha Mugaso asebali bonsi banyorere n'umucando bwo gusirirwa k'uyu mwabo nigo twarure engora yaito ebundiye ngiya nigiye kororekana ritukuli tanganie agoika semeremo yao
ne mashini iria gutumia gusobosera bwemeremo yao nigo bokororekana magega yo gutumia chimashini chingia echo chigotoka aseduka ya Gusi Star Shop imeyo muchukisi nigo bakonya chimashini buna meter saw machines, cut off saw machine, chi blow dry, chi blender, chi hoover, chi car washing machines, impact drill, circular saw machine, eruta machine, chi battery, chi machine chogosonera chianga, welding machines, chi grinder, chi power saw, wood working machines, chi chef cutter, chi tinga, air compressors, submersive pumps, chi water pumps, chi generator, chi solar panel, chi engines, chi electronic hood and plane, nichinde chinyinge, batarire, aseduka yabo, iri asebara ya Kise Kisumu Highway, imeyomo chukisi, asamagacho Agusi Plaza, ground floor, room number 6, naboigo, mbabuate duka yende, angenebingia Family Bank, imeyomo chukisi, vakeresimi ase namba, enoti isanu na ibere noti, isanu na isato, ibere marakane, gose, enoti isanu na kianda isanu nemo, inye isanu na isanu na isato, isano isato. Gusi Star Shop Kisi for durable and long-lasting industrial tools. Asante sana mtazamaji kwa kuweza kutupa macho na masikio pia kuweza kusikiliza. Hapa ni Daktari Mweza nikiwa na mwenzangu Sham Patel kutoka nchini India. Sisi ni madaktari wa kiasili au kipenda daktari wanaotibu kutumia miti shamba. I'm an Indian traditional herbalist from India. We do and we cure problems like physical diseases, psychological problems and spiritual and traditional problems. Na labda kupasisha ujumbe kufika kwako ni kwamba sisi tunashughulikia magonjwa sugu pamoja na matatizo mbalimbali. Kwa hiyo kwa wepesi ni kwamba tunatumia miti ya shamba, mizizi, matawi na majani na zile ngozi za miti kuweza kukutibu wewe. Na dawa za kiasili zimekuwepo tangia kale na zitazidi kuwepo, maana hazina effect yoyote kwa mwili wako unapoitumia, haijalishi mdogo au mkubwa. Wote kama una magonjwa ya kisonono, magonjwa ya kaswende, kutopata mtoto ama upati ushiki mimba, unashika mimba zinatoka. Pia unakuta kwamba kama una maumivu ya viungo vya mwili, joints, arthritis, pia tunashughulikia masuala kama hayo. Wenda uko pale msikilizaji wangu na unapata kwamba wewe ndio unapitia changamoto katika maisha, pia unaweza kutembelea na unaweza kutupigia simu kupitia nambari yetu ya simu ambayo ni 0722141322 uweze kuwasiliana nasi. Tuko hapa mjini Kisii na pia tuna ofisi maeneo mengine ya taifa la Kenya, na kando na Kenya tuna maofisi ama tuna ofisi zingine nje ya taifa la Kenya ikiwemo India, Uganda, Tanzania, Afrika Kusini. Kwa hiyo ukiwa pale, tiba zetu za kiasili zinatoka sehemu tofauti tofauti, Cameroon, madawa yanatoka India kama alivyosema mwenzangu, na dawa za kutoka hapa nchini Kenya. Na unakuta kwamba kuna wale watu ambao wako pale wanatazama, huenda mambo yako yaendi sawa, visirani kila wakati kwa maisha. Njoo, manake mara mingi tunaambia kwamba mawaidha ya daktari pia ni dawa. Peak Uniforms and Sports Center nigo bakoroshia na kuonya chianga gula chi t-shirt, chi round neck, collar t-shirt, chi sweater, chi shati chimekoni mienge, ni chimekoni mitambe, ebitamba byukwarwa burere, ne byogutubu muito, chi track suit, chi pajama chokorarira, imipira yenkoyo, neria ya netball, chi soksi, chi jasi, chitai chichisukuru ao naboigo nkokora bali embroidery korosya bali chisweta naboigo kubeka amaliko asichianga gose labeling nigo bagutoka asamagacho abaraka building imeyumu chukisi ejuere angine supermarket ya Shivling gosumwa kiresi mirut ase namba enoti sanu na ibere noti isato kianda isanu na isato isanu nemo enoti. Peak Uniforms and Sports Center edukeyemo asoko nyorachi uniforms chonsi nebintu byo gukorera kigosori. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi.
Ayo mana naindo mwanchi umurigari bonekero gendrete gusanga mona inche na iranire nainde ero to gendrete komanya muna nara ya gendrete gokorekana imense ya Kenya anena sense meri semi ekarbono twabere to koigwa ebirengererio bya Bible aborokiwa na biga aborokia kobwatikana na masomo asje skuru au imense ya Kenya tinga kya boroke babete bako chaka kwirana ucha se skuru aburit kureigoro ase magega yokobera isiko asegeka yange chiwiki bere kobwatikana no bochorio bonene ubwabere bokorekana ime iyense ya Kenya toigure birero bya Bible au babere bakorera serikali wetrase wizara ya isemi kwene kya munango igwere birero byabo nakoba chingaki erio konyora school fees nabo korwa chingaki ucha saborokiwa koegendera bya ase amasoma bokoiranira ambori abo nigotwa umuwaziri w'isemi Professor George Magoha abeire ka kwene kya buna oburendi bw'isaine mbuchi kubekwa ase aborokiwa chingaki barabe ase skuru asane nabere ga kwene kya buna neise konyarekana buna obochori bwabere bokoirorero sense imbeyense ya Kenya nene ase kirukira kyo burayo bonene bwense kubwatikana neki nekyo kere ase kegambero korwase obomo bwa azimio la umoja wa Kenya kwamereria amachibu yekumbe kya IBC nigo atachie gosata chikurugo chika abana kogenda inga asekeria teruna obotoereru gose oburendi mbocho gotingirwa ase chiskuru kweneke buna abana barabomba chikwegendera bya nemirobero yabo ya masoma yani yakwanete ase ensemo ya Runkiri gose skuru secondary ya Runkiri me county ya Kiambu chinga kibono alenge koligereria obwagachi gosamagendero yobwagachi bwebirasi bya CBC nuntronyana babete kagukwanira iguru yobwagachi bwebirasi ebyo nagoteba buna nigo egatiye skuru chire birasi bitara bya CBC bitara babikwagachwa anine chiria chibe chire ase amo gose compound ye mo skuru choboroso ne chire secondary nigo chira chigotumia gose gosanga ebirasi chinga kemero biregenderete yokoenekia buna ebirasi bya CBC bya bikwagachwa nabeteka koenekia buna gwikira boniga ase chinsemo awa imense ya Kenya nigo baikire ekerengo kemerongo 53 igoremia ayobwagachi bwebirasi bya CBC ndateruna nachi kobeko mukia koenekia abuna obose ukwango igwa kubwagachi bwebirasi ebyo kwaberego koenekiwa ase chiskuru tatubona raya ya Magoha abwate gukwanira amangana ya masomo chinga kya bariko babere bakwira no cyase chiskuru. And it's a large school which has over 1,000 learners, as been advised by the principal. Where we have commissioned 2 classrooms here. One was commissioned earlier, another one this morning. The good news we have is that this sub-county is now at 100%, and Kiambu as a county is at about 94%. I'm being assured that before the end of next week, Kiambu will hit 100%. There are many other counties like Marsabit and Mandera, which have already hit 100%, including Nyeri. So we are well on course to completing what we are doing, and we are extremely hopeful that by the end of next week or latest the other Monday, we shall have delivered the 3,500 classrooms. Globally, we are at about we are approaching 80%. I want to thank our parents for allowing the children to get back to school. I'm in school here. You can't see children loitering about. They are back, and we underestimate our children. Our children are extremely resilient. That is how they went through the COVID-19, did their exams, and passed. Let us not be praying for negative vibes on our children. Hayo namangana yabano mwaziri bechemi Professor George Magoha yuendete kogendrete kwene keria bakenya guse anena Bible buna emeroberio ya masomo nechiko gendra bya ase chiskuru kwenekia abuna onsi abirga wekiranirwa ase ense guse asense meyo yechemi tokotikana namangana yechemi nigo omorai omochora sekirgo kyoburayo bonene bwense Dr. William Samuel Ruto agendrete konyora oko usogosirwa nemagega yabarai au anena babere bakochorwa
ase ebirogo by'oburayi ko mwanya na guswase obomo bwa Kenya kwanza tworoche buna abaraya bokuru asensemo ya Mandera bakurawa n'umuraibe kyama kya UDM uyoboigore omoseneto mochore be county ya Mandera Roba naboigomba babete bawesoke na kumirana n'umurayo yo mochore ase chinsemo chinga yaye kare ni memuchu Nairobi na gukwanira amanke kubwatkana no gukia kubwaterana iri kuri obokoreri borubuye agucyase abakenya inse ya serikali ya Kenya kwanza. Mwancho muri ribona inegati yari agenderete gokorekana kerabona ika kumanya buna Dr. William Ruto muraiwo bo mubazimiro mmoja Raila Odinga no mukonyo ye Martha Karua na wego murai wense uyo gucakurwa bisi Uhuru Kenyatta mbabete bakumerana na barai bage siasa kurwa se ense ya America iri gukwanira amagendero gose gukwanira mangana manke gati yabo obu amatobuya naboigo omurembe naboigo amagendero ase amatukari bosyo achinga kibono bochori bwabere bokoera imeyense ya Kenya ariko kumenya buna abochori babo korekana bwairire abarayi mpachorire abo baganyete baose abo baganyete goche gotianiwa eriyo goche gochaka obokoreri bwabo bene kurwasekerugo kyobo governor wikasekerugo kyobo MC ase chinsemo au ekerebono toganyete asekerugo kireke oburayo bonene bwense no nyamagega yekyombe kya IBC kora no munyakero bekyombe kya Fulache Bukati kumuralia Dr. William Ruto no murayo mochore niga machibwa yo abaga kwamererwa nensemo yaringe kwamereria obomo bwa Kenya kwanza awase toganyete buneke gambero kera chiekorwa osera chiekobwa korwa okunacha kwabo gekora no munache bino monene Martha Koome eriyo kumanya gusense ya Kenya nechikoirorera obochori obo gose na kiera chikogendera asema tukarusyo nyiramuna nonye achi county gose chinsemo ao chabachikonyora abarai igati ye chinsemo nchiro obochori obutarakorekana abuna nakumanya county ya Mombasa na boigo county ya Kakamega obochori asekirwo kyobo governor nigo butarakorekana asitwa twabere tokorra abarwanere ya bekiruge kiga kyobo governor sich county echibere anene kurasomo bwa Azimio na Kenya kwanza nigo bagendete kurwe birengere byabo bali abakuriye kirwo kyobo kiruge kiweterase obomo bwa Azimio nigo batebere na barabwo nigo bakwamereriyo gusukiwa mutwe kwa bochori asichinse mecho kurwase kyumbeke bochori ne chimbebe IBC na tana nigo bawucho kubeke kina kigima eriyo koenekia buna emerobere isene yaberege kubekwa na bali bande barabamerere babo kurwasomo bwa Kenya kwanza na barabunigo babere bakurwa ebirengerere byabo anene aseba oteba buna barabonigo barabatoyereru wekaritgo ekyombeke IBC kirabe ge kurugo chika buna obochori obwo mbocho korekana asebaganitie abamenyi bagendere gutwara obotoyereru korere nonya nabo twarode buna ntwaro cyabamenyi be county ya Mombasa na be county ya Kakamega nigo beso kirie na korokoro kurubekana ko muremba skiri bakumirunga bagatebana nigo baganitie okwango igwa kwobochori ase chinsemecho nonya nabo chi county chindebo igo gose chibunge au ange chibunge nje na chiro chinigo chitaranya wara bachumbe ko batkana no guteneniwa kwobochori obukuru ase kyombe kyobochori ne chimbe IBC nabo igo chi wodi ekarabano abarai bande abara bachore bagenderete kuganya gutianiwa iri guchaka emirimo korose county ya Kisinto nyora Simbarati Neroba umurayo mochora sekirwo kyobo governor wetera sekia makia ODM na neonyana se nonye chinga kyataratianiwa arati twarore nobere ka guchaka kurwa amachiko gose yokoreta amonchurire naboigo amagendero ase county ya Kisii machumuri bono abakenya bagenderete kuborwa koenekia obotoereru naboigo omurembe ekeroto ganyete eri torore naki ase matukari bosyo naki abakira baraya batianiwe gose mbachikoreta amonchurire imeyense ya Kenya kubwatkana n'ikira kiri babete bakuria chinga kibarenge weko gose barenge weyakire koko osokora chi campaign ase chinsemo wikiraga nongo korera umurobero weri sore itombya manasogo chora ko banainje alibose bato kubwatirana kwene kyabuna mangana wikere na baruni gonku bakira ngambya mono nyora chikuraga chinsa isano na ibere aya munaenda manke ase amangana mayiye chinsa isano na ibere no chiko yanyora senchira ero yobwenge nere sara nyaranki ontita kukoneria uburigere borobuya naboigo umubasoro moterere kirango kwenyorya buna nabo gutunyora asense moye website yeto wetra www.ndizitv.or.ke ensemo ya Facebook tonyora wetra Ndizi TV News digital ensemo ya YouTube Ndizi TV News boigo nabogo Twitter @Ndizi TV News eriyo togendere gusanga na ya mankeri tariane Evelyn Osero.